Me oleme Joonasega vanad sõbrad ja sellepärast me muidugi teeme ka näituseid koos. Et, noh, kunstnikud ikka, kui muusikud on sõbrad, siis nad teevad bändi koos ja kunstnikud on sõbrad, siis nad, noh, nad vist ei maali pilte koos enam viimasel ajal, aga nad teevad näitust koos. Aga Joonasega ma sain sõbraks, see oli peaaegu nagu armastus ainult, et kahe mehe vahel. No see on nüüd jutumärkides, jah. Et kunagi, kui ma olin veel noor õppe jõudnud maali osakonnas, siis oli... Kooli poolt oli surve, et me peaksime muutuma üha rahvusvahelisemaks ja siis Jaak Arro, kes oli osakonna juhataja, tegi esimese kõige lihtsama sammu, et teeme suvepraktika Baltimere äärsete riikide tudengitega, aga soomlased, rootslased ei saanud mingil põhjusel tulla, tulid lätlased, leedulased ja no, tudengitega oli kaasas, olid ka õppejõud ja Joonas oli siis ka dotsent või keegi selline keskastme õppejõud ja siis saadeti musta tööd tegema ja oli tudengitega kaasas, see oli muhu baasis ja nii kui ma siin ruumi astusin, see mingi saal, mis seal oli ja siis ma nägin Joonast aknal seisma ja siis ma tundsin mingit seletamatut tõmmet, et see on see mees, kuidagi midagi tema välimuses, tema olekus oli sellist, et ma tahtsin nagu minna tema juurde ja temaga rääkima hakata, seda ma tegingi kohe ja siis tuli välja, et me klapime ja noh, nüüd ongi kuidagi nii, et ma et see klapp on endiselt olemas, ma isegi ei oska öelda, kas ta nüüd on enam nagu nii väga nagu kuidas öelda, jutu tasandil, et mul on tõesti sõpru, kellega mul meedib tohutult rääkida, me nagu mõistame nagu kõnes üksteist, et ma Joonasega väga tihti nagu pigem adun, kuidas ma lihtsalt aksepteerin seda, mis ta räägib, et okei, need on nagu tema seisukohad ja mõnikord ma isegi viilin natuke ei kuulagi täpselt, mis ta justest maailma asjadest arvab, aga see selline vaistlik tõmme või see vaistlik aksepteerimine, see on nagu endiselt olemas, et ta nagu üle sellistest argistest vestlustest, et mida sa nüüd ütlesid, et kas ma olen nõus sellega või mitte, et ja no see kunst on ka samas üllatki universaalne asi ja ma arvan, seal on ka see mõistmine on nagu olemas, et on sõltumata sellest, no kuidas näiteks Joonas oma pilte selgitab, et ta aegalt on nagu rääkinud või ma olen küsinud, et mis värk seal pildi peal on ja siis ta on mulle nagu rääkinud sellest, aga no aga see pilt ei ole sellest nagu paremaks või halvemaks läinud, et ma olen lihtsalt selle ära kuulanud ja öelnud, aha, okei. Okay. Ja see on ikkagi see, et kunst on oma parimail juhul, ta on nagu suurem kui see inimene, et see, mida nüüd inimene enda arvates teeb, mida ta sinna sisse paneb ja kuidas ta seda kõike selgitab, et see on see, mis aitab ta seda tööd teha, aga ega see seda tööd loomulikult ei ammenda, nii et ma aksepteerin Joonast ääretult kui kunstniku. Ma ei tea, kuidas ta on inimesena tegelikult, aga no, inimesena me oleme kõik vigased ja puudulikud natuke, aga ta on suutnud teha väga head kunsti ja sellepärast mul on alati hea meel temaga koos esineda ja ka mul on alati hirm temaga koos esineda, kas või siin, kui ma neid töid lahti pakkisin, siis ma noh, tõin enda parimat tööd, aga mõtlesin kurivaim Joonase tööde kõrval, et mida ta nüüd siin saatud on, et kuidas see on, et kas veab nagu välja, et äkki panen siin Joonase tööd ka välja ja siis pean endal ise tunnistama, et mage pagan, et minu asjad on ikka magedad. Sest ta kuriloom, ta on jah hea, ma ei tea, mis kuidas ja miks ta mulle väga meeldib, ma juhan nüüd oma jutu, kui ma ei tea kuhu välja, aga ta on teinud seda ju ikka oma paar 30 aastat, sest kui me saime, kui me esimest korda näitusel koos esinesime, see oli Vilniuse maali, mingi maali trennaal või seal Vilniuse kaasajaks kunstikeskuses ja siis ma veel Joonast ei tundnud, see oli enne seda muhubaasi saatuslikku kohtumist, aga ta tööd olid väljas ja pärast ma sain aru, et need olid esimest korda, kui ta kasutas seda oma kuulsat küllaga maalimist ja ma, noh, mina mäletsin, mulle jäid tema tööd meelde ja temale jäid minu tööd sealt meelde, aga siis ta just alustas, aga see oli ikka ilmatu ammu, see oli mingi 20-25 aastat tagasi ja üldiselt, noh, et sellised perioodid ei kesta väga pikalt, et noh, ta on ikkagi minu arust põhiliselt väga truuks jäänud sellele, mida ta siis tookord tegema hakkas ja ma igakord, kui ma näen teda, ma imestan, et ta tööd on endiselt head, et nad ei kuidagi ei jookse nagu tühjaks, et nad ei ole sellised, et noh, see on see, mis ma teen ja noh, ma ei tea, loll oleks midagi muutma hakata, ma lihtsalt teen seda edasi, nagu paljudel juhtudel paratamatud võibolla juhtub, et ta on endiselt, ta suudab seda tohutult palju panustada ja see kanal endiselt töötab, et need asjad on kogu aeg nagu päris ja peaaegu nagu esimest korda, et ta noh, tõesti sellised, kuidas öelda, südame verega tehtud, et kui võibolla mõnikord tõesti jutus võivad tema seisukohad panna mind mõnikord isegi õlgu kehitama ja mõelda, et no, kas ikka on niimoodi ja et ega sa nüüd üle ei pinguta või valesti ei pinguta, aga
aga see pingutus kunstis, seal on see nagu õiges kohas ja kõik see, mida ta nagu mõtleb, leiab seal endale õigustuse ja seal sünnib see kvaliteet. See on ka jälle nagu õppimine, et just nimelt, et Joonasega koos näituse tegemine, see sunnib endal ka peeglisse vaatama, et kas see, et kui ma nüüd arvan, et mul siin päris head tööd, et kas nad on ikka endiselt head tööd, kui nad kohtuvad teiste töödega, mis on kindlasti väga head. Ma ei tea, kuidas me kokku sobime. Ma lugesin natuke neid tekste, mida siis Arvidas selle näituse kuraator, aga eelkõige ka Joonase väga ammune ja väga hea sõber ja Kristof samamoodi Joonase väga hea sõber, kes teda on nii-öelda uurinud, temaga koos veetnud tund ja mõtisklenud ja temast nii-öelda aru, kindlasti palju rohkem aru saanud kui mina, aga on kirjutanud ja ma ei tea, kum neist ütles seda, et me oleme nii erinevad, et me oleme peaaegu sarnased juba. Et kuskil seal sellest paradoksis on see vastus tõenäoliselt olemas, et no tõesti tegelikult, kui ma peaks tegema nimekirja, mis on meis sarnast ja mis on meis erinevad, ükskõik kas siis inimestena või kunstis, siis mul on selline tunne, et ma saaksin selle erinevuste tabeli poole väga kiiresti täis ja siin on väga pikk nimekiri, aga sarnasuste koha pealt ma ei oskaks esimese aga üldse midagi nimetada. Peale selle, mis Kristof kirjutas, mis mul väga meeldis, ta hakkas sellistest füüsilistest parameetritest peale, et mõlemad on suhteliselt nagu kõhnad, pikad, aga see oli ka peaaegu kõik, mis nagu ühendas, et mina olin nagu selline Ede Fryer ja Joonas oli selline pohuistlik hippi ja no just nimelt, et ta ongi nii, et tema auto on määrdunud, minu auto on puhas ja tema auto on katki ja minu auto on terve ja no täpselt on need erinevusi, tuleb nagu tohutult palju ja no kuigi Joonas on proovinud nagu väita, et ta ongi nagu mingi võõrkeha Leedu kunstis, et ta ongi rohkem kui nagu Eesti kunstnik, mis iganes see tema jaoks tähendab, et no võibolla seal tema näeks nagu rohkem sarnasusi, aga see on see tõmme, see on see miski, see vahepeale jääb see selline, mille sa saad tabelisse panna kuskil selle alguses ja lõpus on see, et sa lihtsalt nagu tunned, et see mees seal ja astud tema juurde ja hakkad temaga rääkima ja kuigi tundub, et me räägitakse nagu üksteisest mööda ja ükski põhimõte nagu ei vasta, aga endiselt on klapp olemas, et see on midagi, millesse ma väga usun ja ma arvan, mis on tegelikult hea, et see selline nagu põhimõtete baasilt sõbrunemine, mis on umbes nagu poliitikas, et kui me oleme ühel meelel maamaksu ja tulumaksu osas, et siis me kuulume ühte parteisse, aga see võib ikkagi vabalt tähendada, et meil on endiselt millegi pärast ühes ruumis väga ebamugav viibida, kuigi me jagame seisukohti maksupoliitikas või milleski muus, et need sellised miskid, et miks see kunst on hea ja see ei ole või miks need inimesed sobivad kokku ja teised ei sobi, et see... See on kuidagi, ma arvan, need juured on midagi, mis ulatavad kas hästi sügavale või hästi kõrgele. Ma arvan, et need tööd sobivad tõesti väga hästi kokku. Mul tundub, et see komplekt on hea. Käisin eile siin ringi, käisin täna ringi, tundus, et on nagu okei. See ongi see, kuidas erinevad asjad võivad kokku sobida. Siin ei ole otseseid viiteid, et miks nad peaksid kokku sobima. Jah, need erinevused on suhteliselt palju, aga nad sobivad kokku, et see ongi see müstika, et seda võikski siit nagu saada. Ma ei oska öelda, kuidas aja jooksul meie suhe on muutunud, meie tööde suhe või meie suhe. Nagu enne ütlesin, et mul tundub, et Joonas on nagu jäänud pigem suhteliselt samaks, et võibolla seda komplekti siin lahti pakkides ma vaatasin, et tal on kuidagi kuidas öelda, vähem elegantsemad kui varem, et kuigi jah, siin on endiselt neid tahmaga joonistusi ja kõike seda, aga need on läinud kuidagi selliseks natuke julmemaks, räpakamaks ja nii sisult kui vormilt kuidagi natuke nagu hoolimatumaks ja julmemaks, et tal on varasemalt oli ikka kuidas öelda väga selliseid elegantseid ja ilusaid lahendusi ja ka süžeede pooles selliseid natuke kummalisi muinasjutulisi veidra süžeesid, mis olid ka päris elegantsed lahendatud. Nüüd on see kuidagi natuke nagu jah, julmemalt tehtud, aga see võib olla lihtsalt see üks komplekt, mis ta kokku pani, aga laias laastus on see sama, aga jah, kui sa oled ise nii lähedal, sa võibolla lihtsalt ei näe neid asju, samas ma enda puhul arvan, et ma olen nii palju kui inimvõimete piires on, ma olen nagu muutunud, et on mingid püsiasjad, mis ma tean, mis mul on kogu aeg samad ja mis ei muutu kunagi, aga nii palju, mis on võimalik muuta olnud, ma olen üritanud neid muuta, aga ma arvan, et võibolla seda sama on ka Joonas teinud ja mida ta ise võibolla oskab nimetada.
No see täpsus ja see konkreetsus, et see on selline nagu taust, ma arvan, see uskumatu Toomase attitude, et aga mis siis ikkagi on, et ma tahan olla absoluutselt kindel ja see on selline inimlik, kõige labasem kindluse aste, et ma tahan täpselt näha, kuidas ma seda asja teen, et mitte midagi ei oleks nagu juhuslik ja mitte miski ei jääks kuhugi sinna hämarasse nurka, kus mis lubab minu nõrgal mina loota, et noh ja siis see, mida ma tegelikult tahtsin teha, see on seal hämaras nurgas, et see on ka olemas, et ma tahan kõik välja valgustada ja olla kindel, et ise kui seda miskit ei ole, siis vähem ma tean, mis seal on. Ja no sellest ma ei saa kunagi üle ja ümber, et ma tean, et kui ma ükskõik mida ma tegema hakkan, et ta päädib ikkagi mingisuguse tohutud täpsusega, et isegi kui ma teen sinna mingit nii, et udu, siis ma olen äärmiselt kindel, kus see udu peab olema, kuidas see udu on tehtud ja kui palju seda udu seal on ja millega ma selle udu sinna teen. Et see on see ja see uskumatu Toomas, sellega ma lähen nagu lõpuni välja, et on mis on, aga vähemalt ma tean, mis on ja mingisugust ebamääraseid lootuseid, mis on järgmine päev, kui sul on kehvem tuju, võivad puruneda ja sa näed, et selles uduses nurgas ei ole tegelikult mitte midagi, see ongi lihtsalt ainult tühi udune nurk, et ennast mitte piinata selliste lootustega ja samas nende lootuste purunemisega. Teine asi, mida ma nagu tajun viimastel aastatel, noh, mul oli eile just oli sünnipäev, ma sain 58, et on mingisugune periood, mingi teine periood hakkab, ja noh, nagu öeldakse, et aasta 1000 ei vahetu ka täpselt aasta 1000, vaid tavast on mingi viivitus või sajand läheb mingi viivitusega, et 1910, 1915 hakkas tegelikult 20. sajand ja nii edasi, et see on ka see, et algab mingisugune uus eluperiood, kuskil nende aastate jooksul on mingisugune üleminek pisitasa toimunud ja see mõjutab, ja noh, need on sellised asjad, et noh, mis ongi väljaspool sul nagu otsuseid, et kui sa jõuad sinna järgmisesse perioodi, siis mingid asjad saavad nagu enesest mõistetavaks ja saad aru, et see oled lihtsalt sina, see uus sina ja seal ei olegi nagu midagi vaielda ja kui sa teed kuidagi teistmoodi, siis sa lihtsalt valetad ja feigid ja see ei vii nagu kuhugi, aga ma ei tea seda uut veel, et see on selline teatud vanusega või noh, peaaegu vanadusega kaasas käib, et noh, lihtsalt kui sa juba mingid asju nagu piisavalt palju kogenud ja mingid asjad on piisavalt palju olnud, kas või lihtsalt, ma ei tea, piisavalt palju aastavahetusi on olnud, piisavalt palju suvesid on olnud, piisavalt palju talvesid on olnud, kui sa oled jälle näinud nagu lund langemas ja sa oled jälle näinud lund sulamas, siis ühel hetkel sul tekib piisav hulk kogemust, mille pidalt sa teed mingid teissugused järeldusi, no see kokkuvõtte aeg, et see hakkab nagu, see viimane faas on nüüd algamaas ja see on tegelikult hästi tore, et see on just see, kui sa tuled ateljees, sa saad aru ka, et täna ma nüüd selle pildi lõpetan, et seal on paar asja veel teha, aga ükski asja pole veel päris kindel, et mul on mingi plaan, kuidas see paar asja teha, aga samas ma pean olema väga valvas, et võibolla tuleb teha seal väike muutus ja noh, lootus on, et sellest tuleb midagi väga head, aga kas sellest tuleb midagi väga head või mitte, see selgub nüüd õhtuks ikkagi ja ma arvan, nüüd hakkab kuskil see viimane päev peale ja see on väga, väga huvitav. No kui vana jumal tervist annab meile mõle, siis ikkagi Joonasega ikka teeme midagi koos. Ma ei tea, et peab vaatama mingit selline, noh, elu mängib ka tihti ise võimalusi kättega. Ma ei tea, ma ei mäleta isegi, miks või milles see näitus nagu sündis, et ega meil mingit programm ei olnud, kas lihtsalt oli mingi paus läinud nii pikaks ja kuidagi rääkisime Joonasega, et võiks midagi teha ja et siis kus siis võiks teha ja mida, et midagi sellist, et vaatame mingi paari-kolme aasta pärast, mis saab.